Haukiba May Ahumdagi Kutlai Paiba Kuki militants Singna Maitai Prazamiam the Onsinduna Landarak Padagi Oirakliba Pibamasigi Achumbo Kolau Puduna Isai Oina Miam the Paudam Liba Tapta Jenta Kukiland Album gi Mapan Suba Volume Ngase Naran Sainada Laiba Saisakpa Segi Yumda Pangtokiba Achamba Thoram Amada Miam the Kutsina Kre Maki Mapan Suba Volume Asida Kuki Singna Landarak Pada Awachai Theng Nanglaba Maitai Singna Makoina Kut Tharakpada Isa Kanjanaba Ngaktokpagi Matam Natre Yeknaba Amagum Makoina Kut Thaba Ngaibagi Mahut Maitai Singna Hana Kut Thabagi Matam Adu Oire Haiba Pauzil Sing Piri Pila chica cedo talidara, hai na